Bini manamin nga sasaynen tuyan ane kekek tuy lakamen day tuy ayat tangamin ket naulpi tano iti samit ni ayat sudi nati si papasne mayaw awan damin gaput pategmut sa bali dardarepdepek nga agnanayon dagiti ilong kanya riktakin tungo aglalunoing kakanya kagpasugno akarubos luluak nga buyugan ti panangay ayo dardarepdepek nga agnanayon dagiti ilong kanya rigtakin dungo aglalunoing kakanya kagpasugno agarubos luluak nga buyugam ti panangay